Ndabaramukije bakunze ibiganiro by'ijwi ry'urwaruka, kaze mu makuru yacu yo kuri uyu munsi wa gatandatu, igenekerezo rya 24 Ruhuma umwaka w'2024. Ishengero 3 in 1 Ministry ryatunganyije ibikorwa rusangi, aho iryo shengero ryazindutse riringaniza ku biro by'intara ya Cibitoke mu gutemura igazo, gusibura umuserege. Uwaserukiye iryo shengero aratwiganira icatumye biyumvira gukora ibikorwa rusangi. Je nitwa Pastori Peter Ndikumana, ndongoye ishengero rya 3 in 1 mu ntara ya Cibitoki, kandi mu bisanzwe umurimo w'Imana nibwo buzima bwacu kandi niwo mugisha kuri twebwe. Twazindukiye hano nk'umuryango w'abizera, nk'ishengero ry'Imana aha ku ntara, ku mugwa mukuru w'intara, hari ibiro by'umukuru w'intara Buramatari ahakorera, kugira ngo tuhasukure, dukore ibikorwa rusangi mu ntumbero yo kugira ngo nk'ishengero ry'Imana tugire icyo tumariye ikibano, igihugu cacu, ku ntara hasa neza, amabarabara asa neza, ndetse impande n'impande hasa neza, tubona ko ari wo mugisha. Arahamagarira kandi n'abandi bakozi b'Imana, amashengero, kwitwararika ibikorwa byo gushariza isi, kuko biri mu vyo Imana yakoze mu gutunganya itongo rya Edeni. Kwitwararika ibidukikije, tubona ko ari igikorwa c'Imana cibagiwe, kuko Imana data wa twese nayo yararemye itongo rya Edeni, hanyuma ica irishiramwo abantu batwitangiye imbere, Adamu na Eva, kugira ngo bashobore kujya barikorere neza, barifate neza. Natwe rero turi muri wa mutima w'Imana wuko aha mu Cibitoki canke aha mu kibano, ahantu ishengero ry'Imana riherereye, tubonye hasa neza, tubonye hateye amashugwe, tubonye ibintu biri ku rutonde, tubonye atashamba ridukikuje, tubona turiko turakora igikorwa c'Imana. Tukaboneraho rero akaryo ko kubwira n'abandi bene data, abavukanyi, inshuti, abakozi b'Imana, yuko batokwibagira inshingano Imana yaduhaye yo gufata neza ibidukikuje, kugira ngo akayaga keza, kugira ngo haboneke neza, kugira ngo ubwiza bw'Imana bugendagende mu bantu. Ibikorwa rusangi vyoba byifashe gute hano muri zone Cibitoke? Umukuru wa zone mu kiganiro twagiranye ubushize yatumenyesheje ko zone Cibitoke iri ku ntambwe ishimishije mu bijanye n'ibikorwa by'iterambere. Bakunzi b'ibiganiro by'ijwi ry'urwaruka, aha niho amakuru y'ibikorwa by'iterambere tuyagarukije. Turabashimiye cyane ukungene mudahengeshanya kudukurikirana, twongera kubahamagarira kubandanya mukurikirana ibiganiro twabateguriye. Kuri mikoro mwari kumwe na jewe Irankunda Ado Desire.